Anai, tơlơi pui ƀơ̆ng čar čar anai. Yua lĕ mơ̆ng thế giới anai thâo laih. Nga lĕ ñu phŭn, ñu yap, ñu khí đốt. Tơlơi ga anŭn. Nga ih phŭn. Mơ̆ng ñu hmâo rŭng răng tơlơi anŭn mă ñu prăk hăng tơlơi mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă riêng kơ čar Nga, hlơi lĕ apăn kơ čar Nga lĕ ñu sư trŭn mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă. Yua anŭn tơlơi anai mơi ruă ruê đa, đa lĕ hiư̆m pă lĕ, truh mơ̆ bruă Dega đa, ƀôdah lŏn čar mơnuih tơpơngư ta hiư̆m pă lĕ. Tơlơi anai ƀu djơ̆ ñu hmâo ảnh hưởng ôh. Blung hlâo lĕ ană plơi pla ta yơh. Ñu tơlơi rŭng răng, yua dah mơnuih ƀôn sang ta lĕ, yua hơdip mơ̆ng tơlơi pui ƀơ̆ng huă sĭ mlĕ, tê kơtor, đa drăm kơnăm, đa lĕ tiêu, đa lĕ hạt điều, đa lĕ cà phê, lu mơta, ană čar kơmar ta. Ta ƀu thâo sĭ mlĕ mơsĕ lŏn čar, tơ anŭn ƀing phung Yuan, phung Yuan Hà Nội kơ ñu sĭ mlĕ. Ñu yua anai, dân anai, ngư ƀing sĭ mlĕ ƀing akan anai. Ƀing công ty kơčŏk, công ty anai dih ñu phara. Pô ti thoi lu hloh lĕ lĕ, thoi lu hloh kơ ană črê pê ta. Yua mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă dih. Yua anŭn mrô sa lĕ abih bang ayŏng adơi. Ƀing ih anăm rŭng răng kơ tơlơi anai lĕ kơnơ̆ng kơčưm đôč. Yua dah lĕ lĕ. Tui riêng kơ Đảng Cộng sản Việt Nam hơnai mơ̆ng anai pơ anăp lĕ ñu ƀuh hơnai lĕ ñu păn hợp tác hăng Nga. Ih ƀuh Nguyễn Phú Trọng. Ñu nao mă tơkan hăng sơkai Putin. Hăng tơlơi pui ƀơ̆ng sĭ nao wơ̆t tơlơi khí đốt anai. Wơ̆t ñu iâu than anai, hơdăng anai. Yua anŭn Việt Nam sản xuất hơnai lĕ lu nhất mơ̆ng thế giới ñu sĭ lĕ anŭn. Čar Trung Quốc ƀu ƀăng ñu sĭ kơ čar Nga lu, hơdăng. Yua anŭn tơlơi anai hmâo mơ̆ Việt Nam ñu hmâo tơlơi rŭng răng, yua kơ tơlơi pơdah ñu či kơtưn. Pô ñu đã giao dịch laih. Pơ Nga anai hmâo tơlơi rŭng răng hơnai ih thâo, hơnai čar mơ̆ng thế giới hơnai lĕ arăng ru kơ čar ñu yua Ukraine anai lĕ, tơlơi sĭ mlĕ anai lĕ, lơwơ̆t kơ ling kơhan hơnai lĕ, arăng pơčum. Anŭn Nga hơnai ñu rŭng ai. Hơnai pơ čar Mi hơnai lĕ ñu thuê ñu iâu, Yuan iâu ñu iâu lính thuê. Kơtưn hăng čar Nga hơnai. Anŭn Nga ta ƀuh ñu tleh mơ̆n kơ tơlơi truh. Mơ̆ng Nga tlưh anai hiư̆m pă lĕ liên quan. Ñu wơ̆t kơ Trung Quốc ƀăng anŭn lĕ. Có thể Trung Quốc tài trợ tơ ñu lu. Tài chính mơ̆ng thế giới Trung Quốc kơ lu. Samơ̆ tơdah Nga ñu kiaŏ tui tơlơi pơmĭn, kơ abih bang bruă ñu ƀu lăng kơ thế giới, mơ̆ng anŭn ñu liên khối NATO, mơ̆ng anŭn ñu lính thuê kơ Mỹ. Đồng minh. Hơnai lu arăng phản đối, tơdah ih lăng cuộc họp lăm ngày mùng 3 tháng 3 năm dih anŭn, dự cuộc họp tơ ih, hlơi tơdah ih tui duah ih lăng ih ƀuh tơlơi anai. Yua anŭn tơlơi anai mơi ruă ruê đĭ kơ bruă kơ đĭ čar, ƀu hmâo lưh ôh met wa ayŏng adơi ah. Riêng kơ bruă ană črê pê ta, ñu mă bruă nanao, ta ƀu hmâo liên quan kơ đảng cộng sản, ƀôdah đảng dân chủ, đảng anai dih. Brơi ih thâo anŭn. Arăng mă bruă anai lĕ mă bruă kơñăm phung Yuan, ruê yua arăng mă bruă yua kơ ta, ƀôdah ta hmâo đảng anai đảng dih, ta lĕ hmâo đảng ôh. Ană črê pê ta lĕ ta mơnuih arăng tŭ juă, ta ngă, ta lĕ ƀu djơ̆ ană plơi pla ta ñu. Yuan ñu kiaŏ tui iâu ta. Ayŏng adơi amĭ ama, ta hmâo amĭ ama, hmâo ama ñu, hăng ñu. Ta hăng ñu lĕ či pha ria klĭ kliăng, pha ria amĭ ama, pha ria ơi yă. Yua anŭn anai. Yua anŭn arăng tơ mă bruă arăng anai kơ abih bang tăng yua hăng tơlơi keh kal, hăng tơlơi phiăn tơnăm mơnuih. Leh dơ̆ng mă bruă hăng yua hăng tơlơi đaŏ. Yua kơ tơlơi đaŏ. Tơlơi đaŏ ƀu djơ̆ Tin Lành, ƀôdah Công giáo, ƀôdah mơ̆ng anai, abih bang arăng. Ñu iâu bất cứ mơnuih hlơi, rơma pluh kuar, anih lăp lŏn tơpơngư tơdih. Arăng tŭ čăp mă, mă, mă. Tui ih ƀuh anai ñu. Bộ Ngoại giao Việt Nam, ñu hmâo lŏn pơdah, ñu lĕ lŏn čar Việt Nam hmâo rơngai tơlơi đaŏ, leh dơ̆ng hmâo tơlơi keh kal tơlơi phiăn mơnuih. Yua anŭn arăng dah kơ mơi hră tŭm ñu dŏ krư̆ kơ arăng ră anai hiư̆m pă. Laih dơ̆ng tŭm ñu mơ̆ ngă sat kơ dua čar, kơ dua čar anai yua mơ̆ng pă. Yua anŭn ñu ƀu thâo đăp kơ hơi kơ arăng ôh. Tui kơ ƀuh sơkai hmâo anŭn ñu hiăp, lĕ wơ̆t rŏng anai. Ñu pơdah kơ tơlơi hiăp tơlơi tring ñu. Ta ƀuh ƀơi quốc hội anŭn arăng ƀuh kơ ñu anŭn arăng tah gŏ či. Ƀing kơ cộng sản anai ñu ngă ană čư̆ pê ta. Jing tui ta ƀuh tơlơi tring hă anai lĕ rŏng anai. Ñu hmâo pơdah tơlơi tring ñu ƀu djơ̆ phrâo anai mă mơ̆ng thŭn hlâo dih truh ră anai mă mơ̆ng ñu arăng tŭ jum ñu mă mơ̆ng thŭn 2004 dih. Arăng thâo krăn kơ ñu kơdơ̆ng brơi kơ ană čư̆ pê ta. Ƀu djơ̆ ƀing ih anăm pơmĭn ôh lĕ ôh ơi khua ta, ơi khua dih, ơi khua anai, ƀu hmâo abih bang bruă. Ƀing ñu dưi ngă, ñu dưi dah arăng ngă sat. Ñu ƀu dưi mčŭt mčhur čar dih ƀah plơi anai plơi dih. Ñu kơnơ̆ng pơala brơi kơ ta ƀu pô. Pơ tơlơi ngă ră anai, hlơi ngă ră anai. Rơkâo ră anai, hlơi rơkâo. Ƀing pơ Mi dih ƀu hmâo tơlơi tui rơkâo. Yua kơ kâo tơlơi ñu ƀu dưi rơkâo. Ƀing ñu thâo ƀuh tơlơi arăng ngă sat. Ră anai tui ngă bruă pơtlaih kơ ană ƀôn sang ta ră anai lĕ, ƀing đuaĭ kơdŏp tơlơi hlâo anai, ƀing mơnuih anai lŏn čar Việt Nam arăng tui ngă sat. Ƀing anŭn anai tui ur krao, arăng hmâo chấp nhận. Khă dah ƀing pơ Mi dih lu tơ mơ̆, ayŏng adơi plơi pla tơ mơ̆ Mi, ñu thâo ƀuh ayŏng arăng ƀing kơnuk kơna, kơnuk kơna cộng sản anai lĕ ngă sat. Yua dah arăng mă bruă hă anai lĕ ră anai, Yuan pia nội kơ sách anai kơ čưng. Hrơi anai ñu mă krư̆, hrơi anai ñu čăm piêng, hrơi anai ñu mă lŏn ala. Yua anŭn ƀing mơ̆ng Mi, hăng pơ Thái, lĕ Campuchia, lĕ ñu khŏm sa. Anŭn kah. Ƀing pơ Campuchia lĕ, ƀing pơ ñu. Ƀing pơ Việt Nam lĕ, yua ñu ƀuh arăng ngă sat. Pơ ƀing pơ Thái Lan, yua đuaĭ kơjăp arăng čăm piêng kơ ñu. Pơ ƀing pơ Mi gơ̆t ñu dưi đuaĭ quốc hội anai quốc hội dih. Yua anŭn abih bang bruă ƀu hmâo pô hlơi ôh. Anŭn anai ayŏng adơi ta tơwăl, mơi khua, mơi anai djơ̆ khua mơi anai, abih bang bruă ta mơsĕ đôč mơi tơlơi ayŏng adơi. Tơlơi khua ta anăm pơsua, tơlơi khua ta anăm pơrŭng kăng kơ tơpô. Ơi khua tơpô anŭn ană plơi pla ta kiăng bruă tơdơi kah, ta thâo krăn khua. Ơi khua ta kơnơ̆ng đưm đă ta hlâo ta thâo mơ̆ng hing dua čô anai, ih ƀam ñu hăng kơ kơsor anai. Yua kơ ta lĕ ơi khua. Yua ƀơi ơi khua kiă kriê lŏn čar ta pô. Mơ̆ mơ̆ ñu lĕ tơ anŭn. Kâo pô kơ hiăp tơ̆ng wiam thâo kơ kăn lĕ lĕ. Ñu lĕ jing pơala brơi ană čư̆ pê ta đôč. Tŭm ană čar kơmar arăng ngă sat. Mă mơ̆ng thŭn 75. Kâo thâo tui rơnŭk kâo anŭn kâo thâo mơ̆ng thŭn 75 đôč. Pơ phrâo kâo pô, rơnŭk kâo pô kâo thâo lĕ met wa ayŏng adơi. Hlơi ơi yă ta ñu, ñu ƀuh tơlơi pơrơnŭk. Rơnŭk phrâo anai. Ih ƀam ñu kăn thâo ƀuh lơi. Sang anŏ kâo kăn thâo mơnŭn lơi. Kâo kăn thâo ôh. Ră anai kâo ƀuh mơ̆ng rup đôč. Ih ƀuh yơh. Samơ̆ tơlơi ta thâo anai hiư̆m ƀai, ta thâo anai lĕ tui rơnŭk thŭn 2001. Hăng kơ tơlơi hơdră kơ wiam thâo jăk ră anai. Pơ gơ̆ hơnai lĕ abih laih, đôn anai, ră anai kơ ană plơi pla ta lĕ, đa ñik pô dih, ñik pô anai. Tơlơi anŭn hơdră kơ cộng sản, ñu kiăng pơtlưh tơpă. Ih ƀuh ñu nui yơh hơnai cộng sản hơnai ñu lợi dụng cái nhân quyền, cái tôn giáo. Ñu kiăng pơtlưh ană čư̆ pê anai. Arăng nao kơ tôn giáo, ñu hiăp kơ tôn giáo mơ̆n. Ih lăng tổng số tôn giáo mơnuih, người Thượng với người Kinh. Ih lăng. Người Kinh ñu hmâo một tôn giáo lu mơ̆n. Đa số ƀu hmâo. Ană čư̆ đăm ƀing tơlơi lĕ tôn giáo Tin Lành lĕ hăng Công giáo lĕ 90% ƀĕ. Lĕ một, riêng kơ Yuan ƀu hmâo 20% kăn hmâo lơi. Ih ƀuh yơh. Hiư̆m pă lĕ. Sa boh lŏn čar ñu ană plơi pla kơ ñu pô. Ñu lĕ ñu hmâo dân tộc ñu yua anŭn, số đông lĕ. Ƀơi ta thiểu số hiư̆m pă lĕ ta lui lĕ. Ƀơi anŭn ta đŏk phân tích čar anai. Yua anŭn tơlơi mơi abih bang mơi dŏ pơñen lăng klă. Tơlơi pơhiăp kơ mă bruă kơ ană plơi pla ta. Ƀing ih, tơlơi ƀing ih tơlơi kâo mơtă lu wơ̆t laih. Kơ met wa ană tring. Ƀing ih dŏ anih lŏn čar Việt Nam, ƀing ih dŏ lu arăng plơi ih khŏm răng. Laih dơ̆ng hơnai kơnuk kơna ñu pơčŭt dơ̆ng ta kiăng pơhil dơ̆ng ta. Tui kâo pô hơnai lĕ kơnah dua čô laih mă Facebook kâo anăn kâo mơ̆ rup kâo mơ̆. Ñu kết bạn pô dih, kết bạn pô anai, kết bạn pô dih. Ñu kiăng pơglưh dơ̆ng ta. Ñu gih dih lĕ có thể ñu dah ñu hmâo tơlơi song hloh dơ̆ng lĕ ñu mă Facebook kâo anai yơh. Ñu yua danh kâo anai yơh, ñu ñik ayŏng dih, ñik tơi anai. Ih anăm chấp nhận. Facebook kâo nŏng sa đôč yơh. Pô hơnai lu ayŏng adơi mơ̆ng Việt Nam iâu dih, wơ̆t pơ Campuchia, wơ̆t pơ Mi anai, djơ̆ mă Facebook ih anai. Kâo lĕ kâo gih anăm kết bạn tah pô anai lĕ jing jai jai đôč. Ñu ƀu thâo ngă kơ ta kơnơ̆ng ñu lĕ yŭng ñu kiăng pơprŭng hăng ta, pơkah hăng ta ƀuh yơh. Rơnŭk anai čô lĕ ih Tuyên djơ̆. Hơčô dơ̆ng lĕ mă Čam djơ̆. Hơčô lĕ ih Mŭt djơ̆. Hơčô lĕ pô dih, hơčô lĕ anai rŏng, hơčô lĕ kơ yao, kơ Yuan. Tơlơi anŭn ih anăm tui. Tơlơi bruă kơđi čar. Arăng khŏm hiăp tơ anŭn ih khŏm răng. Ih thâo mă sa ta pô. Jring jrê đe pơhnar mia pô khua ta sa đôč. Yua anŭn ta abih bang bruă. Ta anăm lăng hlơi pô ñu lĕ, ui, tơpul mơ̆ anai djơ̆, tơpul anŭn tơpul ƀing Yuan, Yuan kơ plư. Ñu ƀơ̆ng prăk Yuan lĕ. Brơi ih thâo anŭn. Tơdah ih lĕ, ô, mơi anai tơpul gah. Tơpul hải ngoại lăng mơi lah. Ñu anai tañ pơtah ană plơi pla ƀing ih anăm tui. Yua anŭn bruă tơlơi geh gal ta pô, hrơi ƀơi mông ƀơi. Arăng tŭ mă bruă hăng tơlơi geh gal tơlơi phiăn mơnuih arăng brơi ta mông gal hrơi lăk ta khŏm hmâo pran jua. Bet slen, lĕ anŭn kah hăng tơlơi geh gal arăng djru kơ ta pô. Ră anai đa bơngŏ, đa pơyŭ, đa ñik pô anai, ñik pô adih, tơlơi anŭn gleh mơ̆ arăng mă bruă kơ ta. Anŭn mông anai ta hŏk mơak, tui arăng hmâo họp mă yŏng sai, Yuan lĕ họp.